Тахана хӀара керла туька ю хьайоьллуш, хӀокху мархин баттана Ӏийдана а лерина, нахана мархашна а таханлерчу дийнахь шен йорах жима эца а царна откры ара хьаелла, именно тахана наме сихделла дохкуш ду тхо. Ара вай хӀокху Венехьа уже шолгӀа, кхозлагӀа туька ю хьайоьллуш ерг уже. Вай хьалха колбасаш деш, хӀинца а колбасаш деш, пельменаш а вай чалаевский производство ю, разные Германехь, по всей Европе дӀасхьош производство ю вай. Керла туька, керла меттигаш хьайиллачу хенахь, нахана, вай нахана, нуьцкъачу нахана белхан меттигаш ю, хӀора дийнахь кхеташ, белхан меттигаш тӀе кхета вай нахана, особо вай нахе бен вай царна бакъ бац болх беш. ТӀаккха чу богӀуш берш покупательш вай, массо а къоман хир бу, Ӏарбо, турко, нохчий, кхуза местный наша, массо а хир бу покупательш. Массарна а богӀуш, иштта разнообразие яхъяьчам ду тхо, хӀинца хӀара туька рассчитана кху районехь болчарна, 10-й Bezirkехь, кхузахь болчу населениена иштта рассчитана хьайиллина ю, вай кхидӀа а Дала мукъ лахь расширяться дийр ду, иншаллах. Да, икра, видишь, чёрный, короче, да, вот есть, короче, да, икра. Тахана 10-й Bezirkехь хьайоьллуш туька ю. Вай чӀогӀа хаза йоккха дуккха товар долуш туька ю хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀара. Дала вайна пайденна йойла хӀара туька. Нохчаша хӀара тайпа иштта белхан меттигаш дӀайоьллуш хаза хета тӀаккха. Иштта вай алсабо хӀара туьканаш иштта хилча, кхин дика хир дара. Массо а районехь, Bezirkехь хӀара туьканаш хир дика хир дара. Йоккха хаза ша йолу ассортимент чохь иштта туьканаш. Ещё чуть-чуть. Да, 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 всё. Чалаев вара, хьалхе дуьйна дар, шиъ-кхоъ туька а йолуш, тӀаккха хӀинца тахана хӀара а тӀекхетта. Юкъера гӀуллакхана, короче, хьовш бош ю чӀогӀа. ТӀаккха шайга долчу агӀор гӀо деш бу. И шу ма-гарра хӀокхушкахь колбасаш ду, кхара юьхьаш ду деш. ТӀаккха йолчу Европехь девзаш ду кхара колбасаш уьш. ТӀаккха доккха хӀума ду тахана еш дийнахь. Иштта кхин йолу продукция, короче, вайчеран хилар. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла кхеран.